Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире сирӗнпе Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йӗпреҫри пушарта хур курнӑ ҫынсене республика влаҫӗсем тивӗҫлӗ пулӑшу пама тӑрӑшаҫҫӗ. Инкек пулнӑ вырӑна паян Михаил Игнатьев ҫитсе килчӗ. Чӑваш Ен Ҫӗнтерӳ кунне кӗтсе илме хатӗрленет. Паян правительство пуҫлӑхӗ ятарласа канашлу пуҫтарчӗ. Шӑп 80 ҫул каялла Чӑваш ҫамрӑкӗсен театрӗ хӑйӗн пӗрремӗш кураканӗсене йышӑннӑ. Ӗнер ирхине Йӗпреҫ поселокӗнче пушар тухнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫурт тӗппипех ҫунса кайнӑ. Телее пурте ҫӑлӑннӑ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Валентина Петушова ӗнер ирхине аслӑ ачине садике ӑсатса янӑ хыҫҫӑн кӗҫӗнни ҫывӑрнӑ вӑхӑтра кӑмака хутса яма шутланӑ. Ҫак вӑхӑтра вӑл пушар тесе кӑшкӑрнине илтнӗ. Ачине тӑхӑнтартса урама тухнӑ ҫӗре коридор тӗтӗмпе тулма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Йӗпреҫ поселокӗнчи Калинин урамӗнчи 26-мӗш ҫуртра ҫулӑм ирхине сакӑр сехет те 30 минутра алхасма пуҫланӑ. Йывӑҫ ҫурта 1937-мӗш ҫулта тунӑ пулнӑ. Ӑна тӑватӑ ҫул каялла пурӑнма юрӑхсӑр тесе йышӑннӑ. Пуҫламӑш тӗрӗслев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх пушар пӗр хваттерте электропӑралуксем юсавсӑр пулнипе тухнӑ. Паян пушар пулнӑ вырӑнта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулчӗ, шар курнӑ ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Кунта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, йывӑҫ ҫурт пӗр самантра хыпса илнӗ. Виҫӗ пушар машини унтан Канашран, Вӑрнартан пожарнӑйсем килнӗ пулин те ҫурт тӗппипех ҫунса кайнӑ. Ҫынсем нимӗн те илсе тухса ӗлкӗреймен. Кунта ҫичӗ ҫемье, пурӗ 21 ҫын пурӑннӑ. Телее пурте тухса ӗлкӗрнӗ, иккӗшӗ сусӑрланнӑ. Вӗсенчен пӗри пурлӑхне ҫӑлас тесе ҫулӑма пӑхмасӑр пӳрте кӗрсе кайнӑ. Чӳречерен сикме тивнӗ ун. Йывӑр аманнӑскер халӗ больницӑра. Шар курнисене тӳрех пулӑшу пама пуҫланӑ, апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтернӗ. Чылайӑшӗ тӑванӗсем патне пурӑнма куҫнӑ. Икӗ ҫемье хӑна ҫуртӗнче. Михаил Игнатьев патшалӑх та, тивӗҫлӗ органсем те шар курнисене йывӑрлӑхра пӗччен хӑварманнине пӗлтерчӗ. Халӗ чи пӗлтерӗшли – документсем пуҫтарса ҫитермелле. Резерв фондӗнчен кашни ҫын пуҫне ҫӗршер пин тенкӗ уйӑрӗҫ. Унсӑр пуҫне район администрацийӗ те пулӑшать. Ҫулталӑк вӗҫӗччен вара ҫӗнӗ ҫурт хӑпартмалла. Ҫуннӑ вырӑна Михаил Игнатьев ҫывӑх вӑхӑтрах тасатма хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Вӑрмар поселокӗнчи паркри йывӑҫсене касни шӑв-шав ҫӗкленӗ. Пӗрисем чылай ҫул ӳсекен йывӑҫсене упраса хӑварассишӗн, теприсем вара паркра ҫӗнетсе ҫӗнӗ хӑтлӑх кӗртесшӗн. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ыйтӑва уҫӑмлатма, хирӗҫ тырӑ мӗнле сӑлтава пулни сиксе тухнине тӗпчеме тӑрӑшрӗ. Парка 50 ҫул каялла лартнӑ. Ӗҫе чи малтан поликлиникӑра тӑрӑшакан тухтӑр пуҫарнӑ. Каярах хула халӑхӗ те ҫак ӗҫрен айккинче юлман. Кунта ҫамрӑк хурӑнсем, тирексем, вӗренесем кашланӑ. Кайӑксен юратнӑ вырӑнӗ пулнӑ. Чанасем, кураксем, шӑнкӑрчсем пухӑннӑ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн йывӑҫсенчен пысӑк пайӗ ватӑлнӑ. Ӑнсӑртран шӑтса тухнӑ хунавсенчен те тасатман. Ку парк пирки тавлашу пыни вырӑнтах та мар пуль тесе те шутлап. Мӗншӗн тесен ҫак йывӑҫсене маларах чылай ҫул маларах касмалла пулнӑ. Унтанпа парк те йӗркеллӗ пулатчӗ, юлашки тӑрӑнта хуҫи те пулса каймарӗ. Унта пырса кӗме те хӑрушланса ҫитнӗччӗ. Хыт хурасем ӳссе кайнӑ, йывӑҫӗсем кивелнӗ. Вӑйлӑрах ҫил-тӑвӑл пулсассӑн йывӑҫсем тӳнес хӑрушлӑх пысӑк. Хӑрнӑ туратсем, ватӑ йывӑҫсем вӑйлӑ ҫил вӑхӑтӗнче е юр ҫусан ӳксе ҫынсене амантма пултарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах парксӑр та май ҫук. Кунта ҫемйипех уҫӑлма ҫӳреҫҫӗ. Поселокра машин нумай чупма пуҫланӑран сывлӑша тасатма йывӑҫ ытларах кирли те куҫкӗрет. Мӗнпе сывламалла пин поселокра? Кураксем килчӗҫ, ниҫта лармай парка хирӗҫ пурӑнап та унта тусан, юнашар больница. Кашни ҫулла унта автобуссем, машинсем тӑраҫҫӗ. Ҫӗршер штук. Сывлӑхш ним те ҫуккӑ. Халь кураксем те юлмарӗҫ, нимӗн те юлмарӗҫ. Улатакка та пурччӗ пӗреххут. Улатакка пахчана килсе хотя бы яблоньсем те сывататчӗ. Халь ни унта та ҫук улма йывӑҫҫисем ҫинче ниҫта та ҫуккӑ. Парка темиҫе ҫул каяллах ҫӗнетме шутланӑ, анчах та укҫа-тенкӗ пулманран проекта пурнӑҫа кӗртеймен. Иртнӗ ҫул комисси йӗркеленӗ хыҫҫӑн ватӑлнӑ 305 йывӑҫа касма палӑртнӑ. Канашран специалистсене чӗнсе килсе вӗсемпе йывӑҫ касмалли ведомоҫсем, укҫа хакӗ мӗн чул тӑмалли расчетсене туса договор турӑмӑр. Ҫак йывӑҫсене касса безвозмездно парса ҫак йывӑҫсем вырне пире масар ҫине пӳрт лартса паччӑр тесе. И ҫакӑнти территорине кивӗ йывӑҫсенчен хӑйсемех тасатма. Хамӑр бюджетран эпир пӗр пус та ҫакӑн ҫине яман. Йывӑҫсене тӗпрен касни хӑш-пӗр депутата канӑҫ памасть. Парк ытла ҫаралса юлни шиклентерет вӗсене. Ҫул ҫине ӳкеҫ, машинсем ӳкеҫҫӗ. Кунта ун пекки пулман. Эп все-таки глава поселокра ӗҫленӗ почти 15 ҫул, ун пекки пулман. Пӑхса тунӑ парка. Кунта освещени те пулнӑ. Заборсем тытнӑ пӗр кунта, скамейкӑсем пулнӑ. Ҫынсем кунта беговой дорожка сам калар ҫинче йӗлтӗрпе чупмалла пулнӑ ҫавӑнта. Кунта просто пӗрек санрубка тумалла пулнӑ та пит лайӑх пулатчӗ. Остальные ниме килматчӗ кунта. Хирӗҫ-тӑрӑва прокуратура татса парӗ. Миҫе йывӑҫ каснӑ, вӗсене ҫӗнетме вӑхӑт ҫитнӗ пулни ятарлӑ экспертиза кӑтартӗ. Юр кайса пӗтиччен тӗрӗслев ирттерме ҫук. Паркри ӗҫсем хальлӗхе чарӑннӑ пулин те ку вӑхӑтлӑха ҫеҫ. Кӑҫал ҫуркуннех ҫӗнӗ хунавсем лартма палӑртнӑ. Унта ҫамрӑк хурӑнсем, вӗренесем кашламалла. Канма саксем вырнаҫтарӗҫ, чечек йӑранӗсем тӑвӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗччен вӑхӑт пур-ха. Анчах уяв пӗлтерӗшне кура эпир ӑна чылай маларах кӗтсе илме хатӗрленетпӗр. Паян шӑпах ҫакӑн пек канашлу Шупашкар хула администрацийӗнче пулчӗ. Ҫӗнтерӳ кунне уявлассипе ҫыхӑннӑ хатӗрленӳҫӗсене йӗркелесе пыракан ушкӑна республика правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин хӑй ертсе пырать. Куҫҫуль кӑларакан ҫак сумлӑ уяв халӑх асӗнче нумайлӑха юлтӑр тесе влаҫ ҫыннисем ҫулсерен мӗнпе те пулсан тӗлӗнтересшӗн. Шупашкарсем кӑҫал калӑпӑр хулана уяв тӗлне тап-таса тӑвас кӑмӑллӑ. Ҫамрӑк волонтерсен ушкӑнӗсем вӑрҫӑ ветеранӗсем патне ҫитсе килӗҫ, тет хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов. Яш-кӗрӗм тӗп хулари Мускав районӗнче таса пӳртре ӑшӑ та хӑтлӑ. Ленин районӗнче Таса чӳречесем акцисем йӗркелес шухӑшлӑ. Вӗсен тӗллевӗсем ячӗсенченех паллӑ. Ҫӗнтерӗве туптакансене вӗсем пирӗн яланах хисепре пулсан та ҫак кунсенче ытти чухнехинчен пысӑкрах тимлӗх уйӑрасшӑн-ҫке-ха. Апрелӗн 9-мӗшӗнче республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсенче ятарлӑ программӑсем ӗҫлесе каяҫҫӗ. Культура министрӗ Вадим Ефимов Раҫҫейӗн ҫӗнтерӳллӗ кунӗсем ятпа иртекен уйӑхлӑхра ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршыва юратма хистекен мероприятисене явӑҫтарас кӑмӑллӑ. Ан тив, манса ан кайччӑр, кам пире фашизм пусмӑрӗнчен хӑтарнине. Урама тухса ҫӳреме йывӑр пулсан ветерансене киле пырса саламлама тӑрӑшӗҫ. Уяв ячӗпе хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем валли парнесем те хатӗрлеҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ пуххи пуҫтармашкӑн укҫа-тенкӗ те сахалах мар кирлӗ пулать. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова каланӑ тӑрӑх, тата тепӗр миллион тенкӗ майлах. Хальлӗхе укҫа тупайман-ха. Вӑхӑчӗ вара васкатать. Уява кӗтсе илнӗ май хуласемпе ялсен сӑн-сӑпачӗ те улшӑнмалла паллах. Ку Шупашкара уйрӑммӑн пырса тивет, мӗншӗн тесен Ҫӗнтерӳ кунне уявлассипе ҫыхӑннӑ нумай сумлӑ мероприяти шӑпах кунта иртмелле. Ҫав шутра йӑлана кӗнӗ ҫар парачӗ те. Унта пин ҫынна яхӑнах хутшӑнать тата 50 яхӑн ҫар техники кӑларасшӑн урама. Ҫӗнтерӳ салючӗ пулать-и тесе ыйтсан, паллах, унсӑр мӗнле-ха вӑл, пулчӗ хуравӗ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Хӗвел хӗртсе пӑхни, тумла юхни, шӗнкӗрсем вӗҫсе килни ҫуркунне ҫитнин палӑртакан тӗп паллӑсем. Шупашкар енче пурӑнакан йывӑҫ ӑсти вара ҫурхи куна кӗтсе илме чылай маларах хатӗрленет. Кашни ҫулах вӑл вун-вун шӑнкӑрч вӗлле ӑсталать. Чӑваш ӳнерҫисен пӗрлешӗвӗнче тӑракан Эткер Славикӗ ӗмӗр тӑршшӗпех йывӑҫран тӗрлӗ кӳлепе касса кӑларать. Ҫак тапхӑрта хӑйне евӗр ҫулталӑк календарӗ те йӗркеленӗ ӗнтӗ. Ҫулла урамра ӗҫлеме май пур чухне скульптурӑсем тӑвать вӑл. Кӗркуннепе хӗлле ҫак калӑпӑшлӑ ӗҫе хатӗрленет. Пысӑк кӳлепесен пӗчӗк копине тӑвать. Ҫуркунне вара шӑнкӑрчсем валли хӑтлӑ ҫуртсем касса кӑларать. Тен, вӑл скульптор ӗҫӗ те мар-ха ӗнтӗ, столяр-плотник ӗҫӗ анчах-ха ӗнтӗ вӑл. Ну, вот темле ҫуркунне ҫитсен кашни ҫын шырать ҫутҫанталӑкри илемлӗхе. Кил-ҫурт таврашӗнче, картишӗнче, унта садсенче, пахчара. Вот ҫав чун ыйтни ӗнтӗ ҫавӑнта мӗн те пулин, мӗнле те пулин япала, илемлӗ япала туса хурасси. Пушӑнкӑрч вӗллисем те хатӗр вӗсем. Вӗсем сӑрласассӑн та пулать, сӑрламасассӑн та вӑл хӑйне евӗрлӗ пиҫсе ларать те йывӑҫ тӗсӗ хӗвел айӗнче пиҫсе ларнӑ хыҫҫӑн вӑл хӑй те илемлӗрех шутланать вӑл. Мӗншӗн тесессӗн ҫав йывӑҫ вӑл ҫавӑн пек япала, вӑл мӗн чухлӗ хӑйӗн тӗсӗ хӑйӗн ҫумӗнче юлать ытларах, ҫавӑн чухлӗ илемлӗрех. Уна краскӑсемпе, хӗрлӗ, сарӑ, шурӑсем, симӗссемпе сӑрлама кирлӗ мар йывӑҫа. Уна йывӑҫ тӗсӗпе хӑварма тӑрӑшас вӗт. Пысӑк кӳлепесене тунӑ чухнехи пекех маҫтӑр пӗчӗк ийесемпе е пуртӑпа вакламасть, мӗнпур ӗҫе моторлӑ пӑчкӑпа пурнӑҫлать. Пысӑк пӑчкӑ. Пӑчкӑпа шӑнкӑрч вӗллине пӑсса хума та пултарать. Анчах Эткер Славикӗн аллинче вӑл ҫивӗч ҫӗҫӗ пек касать. Шӑнкӑрч вӗллисене тунӑ чухне чи пӗлтерӗшли ал ӑстишӗн йывӑҫӑн ҫутҫанталӑк панӑ илемне упраса хӑварасси. Хам шутланӑ тӑрӑх, вӗсем турат куҫлӑрах, хӑвӑлӗ ӑшчиккинчине вара ӗнтӗ бензопилӑпа кӑларатӑп. Турат куҫлӑрах, йывӑҫӑн хӑйнен ҫурӑкӗсемпе, ҫӗрӗкӗсемпе илемлӗрех вӑл йывӑҫ шутланать пек мана, ман шутпа. Эп мӗн чухлӗ йывӑҫпа ӗҫлетӗп. Ытлашши якатса веҫ ҫулласа пӑрахни мана вӑл килӗшмест. Эп шӑнкӑрч валли хӑммаран, ну, у нас савалаҫҫӗ, савалаҫҫӗ вара. Шӑнкӑрчи пурӑнать те пурӑнмасть. Ну, кун те вӗсем тен пурӑнакан та пулмасть пуль-ха, но зато вӑл вырӑсла каласан эстетический, эстетика енӗпе илемлӗ япала вӑл. Шӑнкӑрч вӗллисем хатӗр. Вӗсем хӑйсен хуҫисене кӗтеҫҫӗ ӗнтӗ. Енчен те эсир ӑсталанӑ вӗллесене кайӑксем йышӑнмасан ан кулянӑр. Шӑнкӑрчсем ытларах кивелнӗ ҫуртсене килӗштереҫҫӗ тет маҫтӑр. Ҫулталӑкран вара эсир ӑсталанӑ ҫуртра та йӑва ҫавӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Александр Петров. Шӑпах 80 ҫул каялла 1933 ҫулхи апрелӗн 3-мӗшӗнче Ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн пӗрремӗш кураканӗсене йышӑннӑ. Театр аталанать, улшӑнать. Ҫамрӑк куракансем паян та ҫӗнӗ спектакльсемпе савӑнтарать. Ҫамрӑксен театрӗ пӗрре мар республикӑри Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурс ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. Халӑхсем хушшинчи фестивальсенче хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартнӑ. Артистсем час-часах Тутар, Пушкӑрт республикисенче, Самарта, Чӗмпӗрте, Пензӑра, Мускавра гастрольте пулаҫҫӗ. Коллектив пӗрмай шыравра хӑйне евӗр пьесӑсем суйлама тӑрӑшать вӑл, спектакльсене ҫӗнӗ мелсемпе усӑ курса хатӗрлет. Театр ӗҫченӗсемшӗн юбилей сезонӗ ытти чухнехинчен те ӗҫлӗрех. Вӗрентӳ тата культура министерствипе пӗрле ача-пӑча театр коллективӗсен «Авансцена» фестивальне йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне премьерӑсем те чылай. Тин ҫеҫ акӑ «Отцы и дети» хайлав тӑрӑх лартнӑ спектакль тухрӗ. Пысӑк, икӗ пысӑк ӗҫ туса ирттермелле пирӗн ҫак тепӗр 81-мӗш сезонта валли хатӗрлемелле тепӗр икӗ пысӑк грант. Вӑл ӗнтӗ пӗрремӗш гранчӗ чӗрӗ сӑмах республикӑн ертӳҫин гранчӗ. Унпа Иосиф Александрович Дмитриев ӗҫлет. Тепӗр грант вӑл культура министер Раҫҫей культура министерствин гранчӗ. Унта эпир ют тӗнчери классикӑллӑ литературӑна чӑваш чӗлхине куҫарса спектакль лартма пуҫарӑнтӑмӑр. Вӑл ӗнтӗ Шекспирӑн «Король Лиры» тата Брехтӑн «Мамаша Кураж». Грант пулӑшӑвӗпе театр юлашки вӑхӑтра анлӑ усӑ курать. Кӑҫал ҫеҫ «Амакайӑк ҫулӗпе» спектакль кӑларнӑ. Халӗ Ҫеҫпӗл Мишшипе Геннадий Айхин пултарулӑхӗпе ҫыхӑнтарса «Чӗрӗ сӑмах» ятлӑ проект хатӗрлеҫҫӗ. Юбилейпе ҫыхӑннӑ уяв вара апрелӗн 12-мӗшӗнче пулӗ. Хисеплӗ ентешсем, эпӗ ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.